Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam arit pecinta hewan N2 TV. Jika kambing Anda sakit, baik itu sakit flu, baik itu batuk, terus kemudian kambingnya lemes, penurunan daya tahan tubuh lah intinya. Ini jamu tradisional. Yang pertama, ambil kunyit 5 siung, terus kemudian siapkan juga temulawak dikira-kira kalau komposisinya, kemudian ditumbuk yang halus, kemudian direbus kurang lebih 30 menit dan dikasih gula merah juga secukupnya. Ketika sudah hangat kuku, baru diminumkan ke ternak kambing Anda yang sakit tersebut. Karena biasanya sakit flu, sakit batuk ini bisa menyebabkan mendekati yang seringnya dalam kasus beternak kambing itu mati. Sebaiknya pemberian jamu ini di saat bukan hanya harus ketika kambing Anda sakit, tetapi sebaiknya berikan jamu tradisional ini secara berkala seminggu sekali, supaya kambing kita terhindar dari penyakit-penyakit tersebut yang biasanya menyebabkan kambing itu batuk, flu. Yang pertama itu pasti persoalan pola makan, yang antara lain diberikan rumput yang basah pasca hujan, karena sudah sore kambing belum dikasih makan, akhirnya terpaksa rumput yang terkena hujan diberikan langsung ke kambing. Itu biasanya sering terjadinya flu. Kalau berkaitan dengan batuk, ya sekali lagi, batuk itu selain rumput yang basah juga bisa, tetapi perlu diperhatikan gas amoniak. Kotoran kambing yang naik ke atas itu terlalu berlebihan terhirup oleh kambing, sehingga batuk itu kan menyebabkan penyakit yang namanya pneumonia atau paru-paru. Nah, biasanya kambing yang terkena serangan penyakit paru-paru itu dia nafsu makannya berkurang menjadi kurus dan akhirnya mati. Ini penyakit pneumonia. Nah, saya harapkan ini semuanya peternak cerdas dalam menjaga peliharaannya ya. Mudah-mudahan ini ilmu singkat yang bisa bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.